abanyakinyoro kurojin semo chia kanunda ward ya Nyakoe imiagitu Judge South anigo abanyako bakwemurunganiria egekore ase amateye mogose umwana ntakana nyatoka bagutagurirwa enyumba yaye kubwatekana amo muna tatu mwani gasirete umwakoeta na mamu abo kanyarako bagakunganya nigo bamukiye egetambukirikyo na kugania abanyanyimbo na serikali koimukie getambukiro na kwenekeria entakane yuo obwene bwaye buna gutumanya mulikito Dipon Asanya Yekerero kia mayanda yentakana ni gobono kia batura abanyakenyero ba munjiri kanunda yogotoka imeye wodi ya Nyakoe maega yogo tagulirwe nyomba na bayisemoke engana bono ya motiga atali na bomenyo samale tangor kweni Nyakundi osoro nara ire chenge saa 11 monto antiano yocho bisho murangu rende na igora na mete ningo kere na igora nate bunga soki ibintu bya kana babolinga ingo soki ibintu nga ingo chinaga ninga abantu batumwe mabati gora bamurabenge babere batumubansa gutagora mabati na nimo kana ndabaka bumugambi na report maiga yoko mweni atatu mwabo omwakoera ni gatigara senke yue buno mugaka bumochi omenyire kurwenga kiyinje nanya korabitina nebi narora bono nande bibwate stebu itali yobo menyibwa wanya bantu kugerekere ngote bigwa ndenchera goche igango ikaga nanyore nyumbe na nechiba meze yokete nene nabona abano gukumyo kobesana nebulinga ki iga nganyo abantu batega mbereti angaga nabantu bakwete nanyana boni gaberiga kogosereri gwobongima bwaye entunda gwetania yamo asama tukamaega mwana oyo kogoserwa na goserwa karara nyanjwa 3 days mo siesi akamwanya ne nyumba karara kama kumutume sende anganyiri tiara nyumba zarata rumwa kuri abamenyi abwe ni gobono barerero boene bwentakane yeiga kurwa sekinyorekyo ngana no bomenyo bwa mwanya abantu tubwata abantu kitafauti tubwata musacho kwerera tubwata muswati okwerera tubwata abana bakwerera lichi kongo gabanirira abantu aba na ekero umwana atigaire bonesa guri nerura abantu bakuru kuchianko chiaye ni chianji chiaye na babonete ko lendo umwana oyo none amatita bwene tikumukuna ngayago chikorari nyomba batagwire bone tukumetinga na serikali akogenda amenye ikobone serikali tigangerorenga umwana oyo ngokonye kwa konya arore nyombe yaroseriwe aira nabe erororo nchemuna ngegenete itukondi umwana yanya gutacho murango bwo muntu kumusaba ubusi tanya gutacha kusaba ikibiriti umwana yakokora chikonda akwiragere mune ekengwera nyomba gosangano umwana oyo aserieta Edwin ni gobona amenyerete bibarua bya maoko ibono birobyo bigenderete komwa engeria yaye yakira lituko njengo ngokora nere kondageri nere ngora kirigento mbeti ngora mjengo na beira no muibira na ansir ko ibintu by'abantu omu assistant chief we sublocation ya Iranda Charles Nyauso gobona aliira yogo chiko bwati ali chiko na kwenekya nga umwana yoiga onyoriro bwene bwaye tubwate leadership ye Kenyoro ntwatara gutu uniform tumanya naki nkibangi kegenderete bagwaje gutagura nyumba islike bate ko evict umwana oyo bamoseri egere baire ebloti so ntogo okiri na Kenyoro abantu be Kenyoro bagechiri asengencho bakora ebintu ngubasokano na ndebe sinchirita lindonge so lende ngosaba abantu baminto babatohereru amangana abona asoro ko bwe serikali nko manya tulingiye kubwatia kuruororo abakore genteke babulie emesigo yabo lichiko ikore egasi twatemire gukwanira lakini twanyore ngantori konyara bone gento twaga ni motokonye mune serikali tumokonyera umwotokonyera umwana oyo nerate ni nabere muno muntu bwe Kenyoro abe family ye Kenyoro kia munchiri nerate nine anyore konyora nona bamate baye bamubwatesi igobona amabere twasabira se serikali momokonye kabisa tokorera tokuranga kuripoti ya igetaseni kia onambe yamo kia getembe kuroiga ase Kenyoro kia munchiri kanunda gutuke meje wodi ya Nyakoe literana enkoro kwa Dipon Asanya